kuuleme iga päev seda, kuidas meil öeldakse, unustage ära need vanad ajad, see pole üldse tähtis enam. Elage kõik koos ilusti sõpruses ja truspas ja hea naaberlikud suhted on ikkagi kõige tähtsamad. No, kas ikkagi on? Kas ikkagi tohib unustada oma ajalugu, oma minevikku, oma isade ja emade võitlusi, nende kannatusi, nende läbielamisi? Ei tohi, sest rahvas, kellel ei ole minevikku, sellel ei ole ka tulevik. Meie minevik, meie ajalugu on suur osa meie identiteedist eestlaseks olemisele. Me ei ole juurteta täna sündinud sinisilmsed eurokoloonia kodanikud, vaid me oleme eestlased oma põlisel kodumaal, selles riigis, mille asutasid ja lõid ka vajadusel pere hinnaga meie isad ja vanaisad. Ja see on väärtus, millest me ei kavatse mitte iialgi loobuda. Kes ei taju seda vastutust, mis teil on Eesti rahvas.